Saya tidak butuh pada malam hari ini Anda semuanya mempertanyakan kebijakan pemerintah. Itu tak ada urusan sama saya. Até kuék lôn keu gubernur singoh jeuet neuteumanyong. Mana rencana neuék, Abiya, kueu ilée. Meunyo hana meu'oh saoh, kali nyoe kuék droe ku. Man ék meunang, Abiya, ma aneuk yatim ka teuntée geupiléh lôn. Ya. Ureuëng nyang ka kubantu-bantu lawét nyoe geupiléh lôn. Oh, nyan bantuan droeneuh politik, Abiya nyoe. Ikei adak keu politik, na kubantu, ikah saputan. Dumpeue salah ureuëng. Meunyo hana-hana meu'oh saoh, insya Allah Taala kuék droe ku. Keu meunang gohlom, talo ata kana. Biasa jih nyan, nyang ka taék ka siap. Neupreh kukirém baliho. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai saudara meutuwah, wahai para pemuda, wahai masyarakat, jangan pernah berharap kita ini akan bahagia. Kalau mereka terus saja menderita, memang aneuk yatim nyoe jih hana idong peugah haba, jih mantong manyak, tapi dia punya perasaan. Watée dikalon aneuk miet nyang na ayah, tabloe tangen barô keu aneuk geutanyoe. Aneuk yatim idong bak pintoe rot, ikalon aneuk tanyoe wéng itangen. Meunyo ka han ék lé itheun, ijak geusuek itangen aneuk geutanyoe. Benar-benar kita manusia tak punya hati. Tabiarkan aneuk yatim nyoe dalam keadaan menderita. Hana treb cara meutuwah. Geubalah lé Allah Taala, itangen gadôh, salah-salah aneuk-aneuk teucidra. Memang aneuk yatim nyoe hana idong meudoa. Malaikat kenal persis apa yang ada dalam jiwa para yatim. Maka lôn pakat, bacut-bacut, meunyo na peureulée keu aman teuh, na peureulée keu teunang geutanyoe. Cukuplah sudah pengkhianatan yang tanyoe lakukan. Lihat bagaimana pedihnya yatim piatu. Lihat bagaimana sengsaranya para fakir miskin. Hana tapeugah di luwa nanggroe, hana tapeugah di nanggroe gob. Nyoe pat bak geutanyoe di Aceh sendiri, masih cukup banyak orang miskin yang hidup dalam penderitaan. Bahkan na ureuëng gasien nyang mantong geuéh ateueh tanoh, padahai geutanyoe ka taéh dalam rumoh gudong. Islam dari mana yang kita paham? Dari pat geutanyoe tacok Islam sampai meunan akai teuh, Teungku? Meunyo mantong na Rasulillah, ataupun layak geutanyoe tapeugah untuk tapeugét bacut rumoh inoe dalam dunia, hana ureuëng tham Teungku tanyoe tapeugét rumoh. Teutapi óh watée na peurtanyaan singoh, yatima wal masakin, bagaimana engkau menghadapi kepedihan yang dirasakan lé aneuk yatim? Peue teuma kabi keu aneuk yatim geutanyoe lé Allah? Dan kiban kahadapi fakir miskin nyang na dalam nanggroe kah? Nyoe peurtanyaan nyoe geutanyong teungoh beuh. Meunyo hana geutanyong, hana dalam Al-Quran. Meunyo bit hana geutanyong, Allah Taala geumensoh ayat nyoe. Maka nibak malam nyoe pula, lôn ingin mengkhabarkan bak ureuëng droeneuh. Dan lôn yakin, insya Allah, bak malam nyoe akan tatôb donasi untuk pembangunan rumoh BMU, WPU layak huni. Rumoh layak huni nyang dipeurakarsai lé BMU, WPU seluruh Aceh dan bahkan mancanegara. Na dua boh rumoh nyang teungoh tapeugét. Hana meujamé that droeneuh deungon beurita nyoe, kareuna malam lôn teubiet walaupun sakét. Nyang na dalam pikeran lôn, lôn jak galang donasi. Bacut-bacut sapat, ngat roh ureuëng droeneuh, ureuëng bela fakir miskin. Kadang hana neuteupat alamat rumoh, ka lheueh lôn jak lôn kadang ataupun ka lheueh kamoe treun. Yang saya tidak butuh pada malam hari ini, Anda semuanya mempertanyakan kebijakan pemerintah. Itu tak ada urusan sama saya. Até kuék lôn keu gubernur singoh jeuet neuteumanyong. Mana rencana neuék, Abiya, kueu ilée. Meunyo hana meu'oh saoh, kali nyoe kuék droe ku. Man ék meunang, Abiya, ma aneuk yatim ka teuntée geupiléh lôn. Ya. Ureuëng nyang ka kubantu-bantu lawét nyoe geupiléh lôn. Oh, nyan bantuan droeneuh politik, Abiya nyoe. Ikei adak keu politik, na kubantu, ikah saputan. Dumpeue salah ureuëng. Meunyo hana-hana meu'oh saoh, insya Allah Taala kuék droe ku. Keu meunang gohlom, talo ata kana. Biasa jih nyan, nyang ka taék ka siap. Neupreh kukirém baliho. Meunyo hana meu'oh saoh, bék tasalahkan orang lain. Allah Taala neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Ini ayat Allah Taala turunkan untuk orang beriman, bukan pribadi perorangan, kelompok. Maka nibak malam nyoe, lôn keuneuk bri thée bak ureuëng droeneuh. Insya Allah Taala meunyoe dubnoe ramé tanyoe, ribuan umat Nabi Muhammad yang datang pada malam hari ini, na mualaf nyang ban geutamong dalam Islam. Uroe nyoe gobnyan tinggai di Abdya, daerah Labuhan Haji Barat. Ka lheueh trok bunoe seupôt, ureuëng nyang tanggong jaweueb idéh di lapangan geujak intat surat tanoh nyang teungoh tapeubeubaih. Kareuna ureuëng nyan hana tanoh, na mualaf dua boh keuluwarga, ureuëng nyan uroe nyoe tinggai bak binéh jalan, rangkang gob bi siat untuk pinjaman, geumeurului kon rumoh, cuman bintéh bleuet nyang na bak simpang jalan. Sudah seukian bulan ureuëng nyan tinggai inan, nyang bék neutanyong, ureuëng sagoe nyan ho. Dari ureuëng nyan kheueh geumé beurita bak geutanyoe. Ureuëng nyan ingin berbagi gaséh sayang deungon geutanyoe. Bék ureuëng nyan tok meurumpok pahala. Maka nibak malam nyoe, jumlah dana nyang masuk sudah meucapai bunoe lôn tanyong bak ureuëng nyoe, lôn tanyong bak bendahara, padum ka itamong péng untuk dua boh rumoh mualaf nyan. Abia leubeh kureueng ka na péng daerah 90 juta. Alhamdulillah, peureulée péng 116 juta. Malam nyoe leubeh kureueng 16 juta treuk peureulée. Meunyoe ék neutôb lé ureuëng droe dubnoe ramé, maka bak malam nyoe tatôb donasi untuk geunab ngon acara geutanyoe malam nyoe. Maka lôn harapan, lôn sangat berharap kepada panitia neutulông jak siat beurata. Bang, neubi bang keu mualaf. Geutanyoe mandum tacita-cita nyang bahwa ureuëng kafé beuitamong dalam Islam. Ramé geutanyoe taajak ureuëng nyan tamong dalam Islam. Teutapi nyang menyakitkan, setelah awaknyan bersyahadah, bangga dengan Islam, sampai dalam keadaan, sampai mereka di tengah-tengah kehidupan orang Islam, mereka merasakan kelaparan, hana teumpat tinggai, ibeudôh mualaf iwoe bak sot, maka Islam itu akan tercoreng di mata mereka. Nyoe teungku salah droe tanyoe pengkhianat geukheun. Maka jeuet dalam Al-Quran pun neupeugah, "Mu'allafatu qulubuhum," sampai mereka aman dengan aturan Islam. Geutanyoe mesti taperhatikan ramé-ramé. Nyang gura hi teungku, lôn kalon bahkan sedih, tetapi saya tidak bisa berbuat apa-apa. Lôn nyoe manusia nyang leumah. Maka lôn pakat, malam nyoe lôn mita saudara. Kalau seandainya pikiran lôn cocok dengan pikiran droeneuh, tasambong persaudaraan nyoe. Tetapi meunyoe hana cocok pikiran lôn dengan droeneuh, maka cukuplah sudah kita berteman di luar-luar saja. Hana peureulée lôn jak meutuloh gaséh dengan ureuëng droeneuh. Hana peureulée lôn jak sambong panyang-panyang that persaudaraan ngon droeneuh. Nyang na saya kecewa. Lôn harab na ureuëng droeneuh, na bansa ku, na syedara lôn nyang ka lheueh geupeusyedara lé Rasulullah. Rasulullah adalah lambang persaudaraan. Allah telah neupeutreun rahmat dan kasih sayang. Saya berharap, óh watée lôn peugah, na ureuëng sambot, tetapi perasaan lôn akan teukeujot watée lôn peugah, lôn ajak, ureuëng droen hana neupeureumeun. Seuréng teungku keujadian, meureumpok bak jalan, mualaf, imé keureutah, surat mualaf, ijak lakée sumbangan bak geutanyoe ureuëng Aceh. Geutanyoe ureuëng Aceh na nyang tapeugah talakée ma, bang, kiban muphom droe ngon agama Allah. Bék tapeugah-peugah droe teuhebat that. Maka Islam nyoe cukôp phét bak geuatô gaséh sayang. Meunyoe gaséh sayang gadôh, Islam ini akan menghilang. Seuréng watée mualaf itreun lam gampông, lé geutanyoe hana tapeureumeun, sombong, padahal mereka meninggalkan keyakinan menyambut dakwah Rasulullah. Maka bak malam nyoe lôn ingin lôn ucapkan keu ureuëng droeneuh. Tanyoe mandum nyang ka trok keunoe, marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para pencinta agama Allah. Selamat datang, wahai hamba-hamba yang beriman. Kita datang ke sini karena kita telah menerima wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue nyang neuwasiat lé Nabi? Di antara wasiat Nabi adalah aneuk yatim, fakir miskin nyang na inoe dalam dunia. Bék lé syara meutuwah. Maka nyoe keu panitia, neutulông cok céléng that neujak. Taharab, malam nyoe lôn sangat berharap, bék payah tahue lé céléng pat laén bah tahue keu rumoh laén. Berarti na rumoh dalam antiran, nyang antri nyang ka lheueh tateurimong peungaduan beutôi-beutôi hana rumoh sama sekali, aneuk geuh lam dayah, bahkan ureuëng nyang keuneuk teurimong nyoe yatim. Teutapi taseutôb siat hana tajok keu masyarakat nyang gasien karena berhadapan dengan perkara ureuëng mualaf. Nyoe awak nyoe uroe nyoe ka terancam. Saudara-saudara jih nyang na bak agama droe awai ka ineuk jeumput ineuk puwoe. Bék roh tanyoe mak meutuwah, ureuëng nyang tukang peugadôh keuyakinan gob óh watée ka trok dalam Islam. Kafir, tidak bisa membaca Al-Quran. Ureuëng kafé tidak paham bagaimana hadis Nabi, tetapi mereka akan mengerti tentang Islam melalui akhlak geutanyoe ureuëng Islam nyang na di ateueh rhueng donya. Nampakkan Islam itu rahmatan lil alamin. Nampakkan kita ini sayang terhadap mereka. Meunyoe geutanyoe ék tabangkét rasa gaséh sayang peduli sesama, insya Allah Islam akan bangkit sebagaimana mestinya lagée bak masa-masa awai. Bék tapeusalah gob, uroe nyoe dijak peuhina geutanyoe. Awaknyan memang salah, kita wajib membenci. Nabi Muhammad adalah lambang kecintaan. Meunyoe tanyoe hana sakét até teuh, meunyoe geutanyoe han meuri sakét utak teuh, watée tadeungoe ureuëng peuhina Islam, peuhina Nabi Muhammad, berarti Islammu sudah bisa dipertanyakan kembali. Benar tidak geutanyoe Islam ataupun kita telah menyeberang kepada pihak yang lain? Lagée nyoe Teungku nyang ka teuntée. Teuh pihak laén nyang ka teuntée adalah pihak syaitan. Geutanyoe nyoe hana sayang bak ata nyang geusayang lé Nabi. Padahai Islam menganjur kita untuk saling menyayangi. إن الله وملائكته يصلون